Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Glory to Jesus. Siyabonga umhlabeleli. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord Jesus. Ngivumelene ngibingelele ngibaba indodana nomoya ingcwele. Likhona ibandla likaJehova. The house of the Ah, Lord. ikhona ibandla likaJehova. Hallelujah. Abazalwane babukeka bakhathele. Bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ake shaleni uJehova izandla. Let's clap for the Lord. Tell your neighbor, say neighbor, you are welcome. Tshela umakhelwane wakho wamukele. You are welcome in the presence of the Lord. Wamukelekile ebukhoneni. Glory to Jesus. Hallelujah. Allow me to greet the fivefold ministry of House of Faith ishayela izandla. Ngivumelene ngibingelele isifundiso se-House of Faith. Obaba, omama, intombi, insizwa. Mothers, fathers, brothers. Shaya izandla njalo, tshela umakhithi shaya izandla njalo. Clap your hands. Hallelujah. Hallelujah. I-Sunday school yethu neyivakashi sibashayela izandla. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Nalaba amakhaya basibukele sibashayela izandla ngegama To our likaJesu. viewers at home. Reminding the church that by the theme of House of Faith that says depend on God's word. Ncikani ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. And be grounded in his word. Nihlale ezwini lakhe. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Ake Lord. shayelani uJehova izandla. Sometimes it helps as a believer Uyazi kwesinye isikhathi kuyanceda njengekholwa to remain, be a ready vessel. Ukuba uhlezi usisitsha esilungele ukusebenziswa. Ngiyaye ngithi kaningi I love to say in most times uNkulunkulu makafuna ukukhuluma ngomuntu uzokhuluma ngonoma ngabe ngibani afuna when the Lord ukukhuluma wants to naye. speak anything, he will use anyone. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Ngabonga uNkulunkulu. I came here this morning Ngize lapha namhlanje kuseni to come and preach the word of God. ukuthi ngizoshumayela izwi likaNkulunkulu. But before getting out of my car, Ngaphambi kokuba ngehlike emotweni I got a revelation, ngafumana isambulo. And I saw deemed to be very important message that the Lord has dropped unto me. Ngabona kungumlayezo omuhle uNkulunkulu awubeke kimi. Ngihleli nomamfundisi umnisi siyehle emotweni. As I was sitting with Memnisi in the car, Uyakhuluma umamnisi about the stand abenaso hallelujah, in the family. Hallelujah. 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 Concerning eminye imisebenzi esihambelayo. Hallelujah. Hallelujah. Uveza indaba ukuthi ushaya istamp ukuthi lemsebenzi eso noma angihambeli. Hallelujah. Hallelujah. So uvela anginike isihloko sanamhlanje bazalwane. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Lord. Ngifike lana, I had a challenge Ngize lapha ngibe nenkinga to say, okay, this morning kule mini yanamhlanje kuseni. Ngithola the testimony and the stamp that bekasibekile umamfundisi Mnisi Ngifumana ubufakazi nokugqizelelwa to the family members. Emndenini. It is very true that our families, Kuyiqiniso uba imndeni yethu they must know us. Kufuze basazi. If you are lukewarm, let them know you being lukewarm. Uma ushisa ubanda mabazi ukuthi uyashisa uyabanda. Hallelujah. Hallelujah. Now, coming to the sub-theme that I got this morning. Ekuzeni esihlokweni engisifumene namhlanje. Ngithi lesihloko ngisithola manje ngiyofundisa kanjani ngaso noma ngiyoshumayela kanjani ngaso. How shall I preach with the subtopic that I found in Ngithi this but it's fine as long as it is not me who will be speaking Ngithi kulungile uma kungesimi oyokhuluma or leading in this theme. Noma oyobe ehola kulesi sihloko. As long as it is the Holy Spirit, Uma kusengumoya egcwele everything is okay. konke And sekulungile. He will reveal the revelation Uyakuzambula izambulo. as I'll be teaching or preaching, Njengoba ngizofundisa noma ngisho as He leads. njengoba ehola. Coming to the sub theme that says, Ekuzeni esihlokweni esithi "Clear the table of compromise." susa itafula locompromise. This topic or this theme, Lesi sihloko as we were talking, getting out of the car, coming to attend the uma service, sifika emotweni singena ngaphakathi in our conversation, engxoxweni yethu therefore I got this theme that says, "Clear the table of compromise." susa itafula locompromise. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Khelwana wakho today namhlanje you must clear kufuze wesuse your table itafula lakho of compromise." locompromise. In other words, today, Ngamanye amagama namhlanje as a believer, njengekholwa you have to draw the line. kufuze ubeke umugqa. You have to draw the line Kufuze ubeke umugqa to say, as I'm a believer uthi njengoba ngilikholwa and accepted Christ Jesus sengimamukele uJesu as my personal Savior, inkosi nomsindisi I wami am not going to compromise ngisoze ngacompromise my belief in God. ukukholwa kwami I'm kuNkulunkulu. not going to compromise Angisoze the ngacompromise decision that I've made isinqumo engisenzile to say I'm serving this living God. ukuthi ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Haleluya. It is very important Kubalulekile for us as believers thina njengamakholwa to draw the line ngoba sibhale umugqa because the Bible states it clearly. ngoba iBhayibheli liyaveza ngokuqaqisa. If you don't draw the line Uma ungalidwebi iline according to your belief ngokuya kokukholwa kwakho in Christ Jesus, kuJesu Kristu there's no battle ayikho impi that you will conquer. oza kuyinqoba. There's no battle Akukho mpi that you can stand against. oza kumelana nayo. Once you can draw Uma ungalibhala umugqa clear up ususe konke the victory as promised in the Bible, njengoba ukunqoba it kwethenjisiwe is yours. ngokwakho. Can I get an amen? Bangithola u-amen. Can I get an amen? Bangithola u-amen ebandleni. Ebandleni, amen. Haleluya. Glory to Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Ayisimnandi le ntshumayelo noma lesifundiso This preaching or teaching is not nice today because it's much more deeper. ngoba ijulile. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. It's much more deeper. Ijulile. Utalamayanda kumasiata mandalibosia. 1 Corinthians chapter 11, chapter 10, verse 21. One verse. And that's that. 1 Corinthians chapter 10, verse 21. One verse, we are done. Haleluya. Clear the table Haleluya. of compromise. Ifundeka ngale ndlela. You cannot drink from the same cup of the Lord and from the cup of the demons too. You cannot eat at the table. You cannot eat at the Lord's table and at the table of the demons too. Oyiphethe ngesiZulu. Ngesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni ningelihlanganyele itafula lenkosi. Akuyiqale phansi. Ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni ningelihlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Sikhulekele. Baba wethu ingcwele izwi lakho leli uNkulunkulu wethu namandla onke sifundise ngalo uNkulunkulu wethu omuhle usihlalise kahle ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Akuphinde iyakhuphukela tshela umakhithi iyakhuphukela. It's getting deeper. Ibuyelele ma. Ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningelihlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. And you cannot have it both ways. Message Bible. You cannot have it both ways. Banqueting with the master one day and slumming with the demons next. Beside the master won't put up with it. He wants us all or nothing. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Tell your neighbor, say, neighbor, Tshela umakhelwane wakho, clear susa the table of compromise. Itafula lokucompromise. Glory to Jesus. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe, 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 oh Makabongwe, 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 oh Makabongwe, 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 oh Makabongwe, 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 Makabongwe. Makabongwe. When you sing this song, Uma uhlabelela lo mhlabelelo, udumise uthi makabongwe. Praising. Hallelujah. Amen. Bese uthi mase uphuma ngalomnyango, When you walk out of this door, the same day, same time, after lelo langa ngemuva you have worshipped and praised the Lord, sowukhonzile uNkulunkulu, singing joyously so to the Lord. uhlabele ngentokozo uNkulunkulu, Kanti inhliziyo yakho ayikho la. But your heart was not here. You are serving in this table, and there's another table Kepha kunelinye futhi that is itafula ready for you. Elilungiselelwe The wena. table Leli tafula that has been prepared. elilungiselelwe wena. Uphela inhliziyo nje. You cannot be patient Because you know ngokuba uyazi amatafula adekiwe. That the tables have been prepared for you. Amatafula ready. The tables are ready. Awuthi ngishumayele Let namhlanje. me preach today. Amatafula amasokana ready. The tables of amasokana, they are Inhliziyo ready. yakho ayisekho kuNkulunkulu. Your heart is no more in God. Because you want to go and serve Kepha ufuna ukuyoseva on the other table kwelinye itafula that has been there prepared. eliselilungiselelwe. Hallelujah. Blessed be the Tell your name of neighbor, the say, Lord. Simenyiwe. But what about the theme of today? Kungenzekani ngesihloko What about the sanamhlanje? theme of today? Uthini ngalesihloko What does sanamhlanje? it mean to you Sisho ukuthini kuwe when you have to clear uma kuthi kufuze this wesuse compromise? Compromise. Hallelujah. Haleluya. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho it's too deep." kujulile. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Ayisimnandi yanamhlanje. This one is not well today. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Now Lord. Paul says here, Apostle Paul uthi you cannot. awukwazi. Lalela uthi you cannot. Listen, you can awukwazi. He is commanding you. Uyakutshela. He is commanding me. Uyangitshela He is nami. commanding us as individuals Uyasitshela ngamunye to ngamunye. say you cannot. Awukwazi. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane you wakho cannot awukwazi drink from this cup, ukuphuza kulesitsha the Lord's cup. Isitsha senkosi. You cannot Awukwazi and go and drink again ukuyophuza futhi to the cup of demons." esitsheni samadimoni. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane wakho never allow ungavumi or make a room noma uwenze to igumbi find yourself uba uzefumane wena participating uyingxenye yaleyo on the table kulelo tafula or participating noma uyingxenye holding a same cup uphethe inkomishi that efanayo the demons leyamadimoni are using asebenzisayo to drink." ukwephuza. Don't find yourself Ungasifumani partaking, uthi udla leyo sharing noma the wabelana same cup leyo sasitsha that the demons lapho madimoni khona are using. asebenzisa khona. It is not me, Akusimi it is the Bible. Kepha kulilizwi. But there's one thing that I like. Kukhona into eyodwa engiyithandayo. Paul is commanding the believers UPaul utshela amakholwa that they are serving God labo bakhonza uNkulunkulu wholeheartedly. ngenhliziyo ephelele. He says, no matter Uthi noma kwenzakala you are sovereign wethembekile in this, kulokhu even though you can go noma ungahamba because your parents are there, ngoba abazali bakho balapho your friends are there, abangani bakho balapho your husband is there. umyeni wakho ulapho He is commanding you kepha uyakutshela to say, wena even though you are sovereign, noma wena unjalo it is up to you. kukuwe. But take note Qaphela lokhu that cup you are going to share, kulesi sitsha uyophuza it is not the Lord's cup, akusona isitsha but senkosi it's a cup of demons. Kepha isitsha samadimoni. You are going, in other words, Ngamanye amagama you are going to drink uyophuza what the demons lapho amadimoni khona are drinking. aphuzako. We are going to share Uyokwabelana with the demons namadimoni what they are doing lokho abakwenzako against God's people ebantwini in bakaNkulunkulu the spiritual realm. Ezweni likamoya. I don't care Anginandaba whether you are an apostle uba ungumpostoli noma of this church. waleli bandla. I don't care Anginandaba whether you are a prophetess, uthi ungumprofethikazi you are an evangelist, ungumvangeli you are a teacher ungumfundisi of House of Faith we-House of Ministry. Faith Ministry. When you are sharing Uma wabelana nabo this cup of demons lesi sitsha samadimoni with the demons, kanye namadimoni I don't care anginandaba who you are. ukuthi ungubani You wena are bringing the disaster in the house of the Lord. uletha inkinga ebandleni. Yes. Jesus. I don't care. Anginandaba. I want to put it to you. Ngifuna ukuyiletha kuwe ekhaya. If ukhona in the congregation, If you are among the you are the gathering sharing usabelana the nabo very same cup. leso sitsha You are bringing the disaster uletha inkinga in ebandleni the house of the Lord. Endlini kaNkulunkulu. If you are a treasure, if ungumgcinimali, Haleluya. zanebandla. Jesus. If you are a treasure of this church Uma ungumgcini imali waleli bandla and keep the funds of this church ubamba imali zebandla or be responsible of this church fund, noma ubhekele izinto but you zebandla are still drinking kepha usaphuza with the cup of the demons. Nesitsha. Lamadimoni. You are bringing a financial curse Ulethe isiqalekiso in this house. Kulendlu. I don't care Anginandaba. ukuthi uphethe iposition yiphi. What position are you But holding? take note, Qaphela. if you are sharing Uma wabelana the nabo. Lord's cup Isitsha senkosi. with the cup of the demons, Nesitsha samadimoni. I am here to say, Lapho uzokuhla. fika kuleso situlo. Get out of the chair. Yehla, Step down. yehla. Step down. Uphatha njani uphongo? How can you hold the ark of When the I Lord? see you know Uma wazi ukuthi wenzeni ngayizolo. what you have done yesterday. Hallelujah. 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 That is why, Yingakho as believers, njengabakholwa we have to clear kufuze sesuse this table of compromise. leli tafula locompromise. We are compromising Sesicompromisile our beliefs ukukholwa kwethu with the kingdom of darkness. kuso ubumnyama. Paul says UPaul uthi you cannot serve awukwazi the ukukhonza kingdom of God umbuso with a kaNkulunkulu divided heart. ngenhliziyo Today you're drinking ehlukene. from this cup. Namhlanje uphuza kulesi, 4 minutes later, later uphuza you kulesi. drink with the same thing with another cup, the cup of demons. Isitsha samadimoni. Someone will say, I am called. Omunye angathi ngibiziwe. Yes, you are called. Yebo But who ubiziwe. called you? Ubani obiziwe? Why now, when you are called, Uyindaba when you owenziwe. approach the kingdom of God, Uma uya embusweni there's a kaNkulunkulu noise of division. kukhona umsindo There's wokwahlukanisa. a noise of division in your heart. Kukhona umsindo wokwahlukanisa You serve enhliziyweni. another God. Ukhonza abanye On the other side, you serve abantu. another kingdom. Uphinde ukhonze nomunye You umbuso. drink from the pure cup Uphuze isitshelo esingcwele. and go and drink from the cup of demons. Uphuze isitshelo samadimoni. Oh, Jesus. Hayi, mina ekhaya. Mina ekhaya. In my home, Bathembe mina ngokwenza utshwala they besintu. have trusted me to make the Utshwala traditional beer. bokuphahla. Utshwala bokuphahla amadlozi. Jesus. Bayazi ukuthi bathi isandla sami sihle. They know my hand is good. Siyabilisa. It makes things ready. Mawuqeda ukwenzelwa utshwala bokuphahla. After we have made that drink, And then you come again. uyabuya futhi. Holding izitsha. Eish. Uphethe izitsha. Esiphuza ngalo. Eish. Jesus. Uphatha izitsha You hold the vessel. that we use to serve when we come we are going to do the Holy Communion. Uma sizokwenza It is the isinkwa. very same person Kusenguye loyo muntu who brings those things, those oletha lezo zinto futhi on the table. esiye The etafuleni. very same person Loyo muntu who is preparing for the demons, olungiselela amadimoni. prepares for the church. Ulungiselela The very nebandla. same person Loyo muntu who is preparing for the church, olungiselela ibandla. breaking the bread, Ophula isinkwa. touching the body of Christ Othinta umzimba kaKristu. with the hands, Ngezandla. the same hands Lezo that zandla are preparing for ezilungiselela the kingdom of darkness. umbuso obumnyama. Tell your neighbor, say, neighbor, Makhelwane wakho. fika lapho. Step down. Jesus. In the name of Jesus. Tell your neighbor, say, neighbor, Tshela umakhelwane wakho. suka lapho. Step down. Because you are bringing Ngokuba the uletha disaster in the house of the Lord. disaster endlini kaNkulunkulu. Lalela lithi iBhayibheli lithi Israel bekasempini. Israel was in a battle. Angikho lapho, but I just want to bring this to you. I'm not there but ngifuna ukudlulisa lokhu. To say you are causing a disaster in the house. Uletha inkinga Lithi asempini njalo. as they were in battle. The soldier went and fight. Amasu And amabutho ayo fought the kulwa battle. alwa impi. And God was in their favor. uNkulunkulu And wayengakubo they won. bawina But kwatholakala ukuthi kunendoda. but they were found there was Engeke a ngize man ngimusho ngegama lakho. who I cannot say his name. Mhlawumbe umntwana wakho umnikezele lo gama. Hallelujah. Wayothatha izinto He went to take things ekumele angazithathi. that was not beside. Wayozifaka ethendeni. He put them in the hand of Wazibukela the Lord ethendeni. La kuhleli uIsrael where khona. Israel was sitting. Lithi iBhayibheli uIsrael wahlaselwa. Israel was Kwaba attacked. ney'nto eziningi ezingahambi kahle izifo zangena. Hallelujah. Because of one man. Ngenxa yomuntu oyedwa. Tell your neighbor, say neighbor. Tshela umakhelwane wakho. Fika lapho. Step down. And let me tell you, Mangikutshele. If you are still having that divided heart, Uma usenaleyo and nhliziyo you are serving in this church, ukhonza kuleli bandla. Let me tell you straight, angizokufihlela. Let angikutshela, I won't hide Pastor G, anything. if you are serving God, Pastor G, uma ukhonza uNkulunkulu and other table you are serving, lelinye itafula the table of uyaserva demons, itafula and you lamadimoni come and preach here, uyeza uzoshumayela knowing that we don't do that. wazi ukuthi asikwenzi I am lokho here to tell you that kulapho you are kuzokutshela more than welcome to uwamkelekile leave that door. uma uphume ngaloya If you are mnyango not ready uma to ungakulungele repent to the uma Lord, uphenduke if you are not ready uma ungakulungelanga to ask forgiveness from uma God wecele intethelelo and kuNkulunkulu repent from your wrongdoings, ey'nkingeni in zakho order for us ukuze thina not to suffer, you singazosafarisha can go, the door will be ungahamba open umnyango uvulekile and go and serve uhamba uyokhonza or attend or fellowship noma in uyohlanganyela those church kulawo mabandla. Esikwazi ukurefera umuntu ukuthi angaye enyangeni. Haleluya. Jesus. We are not going to refer you here. Asikwazi ukukwethumela. Impi yakho mayihlasele When your battle is being izinto attacked, zingahambi kahle empilweni things not yakho going well in your as life, house of faith thina njenge-house of faith, we cannot refer you. Ukuhamba lapho eNtukuluho Go to Ntukuluho lahlangana khona when umfula the rivers meet, ungene midnight ungene in the mawuya midnight lapho impilo yakho when you izobe i-right. We will not refer you asisoze sathumela because we lapho are the church of ngoba God. thina silibandla We are the true likaNkulunkulu church of God. silibandla leqiniso Not a likaNkulunkulu marine operated asilo church. ibandla elisebenza ngamanzi. Jesus. If you are still operating Uma usasebenza using the marine spirit, usebenzisa imoya serving yasemanzini the marine spirit, usebenzisa imoya yasemanzini kuleli we will bandla not allow asisoze sakuvumela the disaster because of you. I-disaster ngenxa yakho. That door Loya mnyango will open it wide uyakuvuleka if you don't repent. uma ungaphenduki If you are not ready to repent, uma ungalungelanga ukuphenduka if you are not ready to repent, uma ungalungelanga the door is ukuphenduka open. Jesus. umnyango uvulekile. Because if you don't do it in time, Uma ungakwenzi ngesikhathi when we come together in our prayer, uma sifika you will be emthandazweni torn into pieces uyakuhletshulwa because of the power of the prayer. Ngenxa yamandla omthandazo. Tell your neighbor, say, neighbor. Tshela umakhelwane wakho. Nahawula kangakanani. Hallelujah. Hallelujah. Ibandla lisesekhona. In the house still available. Ibandla lisesekhona. Hallelujah. Hallelujah. It is time, bazalwane, Kusikhathi to take our God serious. uba sithathe uNkulunkulu wethu It ngeqiniso. is time, bazalwane. Sekusikhathi. Izinto eziningi seziyanda. Battles are The kingdom of darkness, membership is rising, uyakhula i-membership yabo but our membership doesn't grow eyethu i-membership ayikhuli because we are still doing the very same thing in the same ngoba house. sisenza izinto ey'fanayo. Jesus. Oh, Nkosi. Humble ourselves. Repent, God. Xelela umakhithi akumnandanga. Jesus, mighty name. Hey, amnandanga. It's not well, neighbor. Akumnandanga. It's not well. Hey, amnandanga. Thixo uyathetha ngalokho. The Lord is speaking. Xesha likaThixo leli. This is the time of the Lord. God is lining up the church uNkulunkulu uqondisa ibandla because there are prayers ngokuba that they kunemthandazo don't reach God engafinyeleli kuNkulunkulu because people who are serving, ngoba abantu abakhonzayo they are drinking from these two cups, baphuza kulezitsha ezimbili the cup of demons. Isitsha samadimoni. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. I am making a decision today Ngiyenza isinqumo namhlanje to say ukuthi I'm going to break another cup. Ngiyophula esinye This cup of isitsha demons lesitsha samadimoni deserve to be broken sidinga ukwephulwa into pieces and ama-pieces thrown into the pit of hell siphonswe emgodini kalasha and be consumed by fire. Haleluya. Ngivala intshumayelo ngibona ngathi sengiserious kakhulu. Ngivala intshumayelo. I'm still on the cup. Ngisesesisitsheni. Sengingakayi etafuleni. I have not yet gone to the I'm still on table. the cup. Ngisesesisitsheni Lesitsha. lesi sitsha, this cup. Kunabantu. There are people They are ushering people when they come into the church. ba-ashara abantu uma bangena. But when you can check them in the spiritual realm, Uma ungabahlola ezweni likamoya, baney'ntambo ebazibophile. they are having ropes around Uboshwe their abuze umakhe uthi uboshwe ubani? Mangabe yimi. who have tied Mangabe uboshwe yimi umpostoli. If I was the apostle who tied you Sukuma up, utshele i-committee. stand up and go and tell the With committee. immediately effect Lawo committee la. lomsizo. This is not my church. Lela kulona ibandla. Even though I am a founder. Noma ngingumqali. But this woman, this wife, my wife, Lo owesifazane wami if she can come to the committee uma angeza kucommittee, to say kunezinto ezingiqalako ekhaya. there are things that I don't get Sehlathe understand. inkukhu ezimhlophe. We are slaughtering white chickens. But the belt, I don't know ukuthi iphelelaphi. Hallelujah. When she can report such, Uma angaletha umbiko onjalo, it doesn't matter if though I'm the founder of this church. akunandaba noma nginguye But owaqala if I ibandla. am drinking of that cup, Uma ngiphuza kuleso sitsha, let the committee decide with makube immediate ukuthi effect ikomiti iyanquma to remove me. uma yengisuse, If I'm not willing to repent, uma ngingafuni ukuphenduka, that door must be open for me. Loya mnyango kufuze As the founder of this church, mina this church is njengomqali not mine. leli bandla It is a kulona church of Christ. kulibandla It likaKristu doesn't give me the powers alinikeza and abantu the right. kanye negunya Ngizokakarela ngithi wrong. while doing wrong Angihlaliswe thing. phansi When ngingayi. they make me to sit down, Umakoti kaKristu lona. this is the bride of Christ. Umakoti wakwaMasilela. Hallelujah. Nawe ngakakarela kuye umakoti kaMasilela. Hallelujah. Amen usesekhona. Amen usesekhona. Hallelujah. Tell your neighbor, say neighbor, Makhelwane, be careful qaphela of that cup. kuleso sitsha. That cup Leso sitsha of demons. samadimoni. Lalela. Cup of demons. Isitsha samadimoni. Uphela ibeka kahle uthi cup of demons. Isitsha samadimoni. Why do we allow demons Yindaba sivumela amadimoni or to partnership with demons? noma sihlanganyele nawo. What do you expect from demons? Ulindele ini emadimonini? Because demons will drive you to the sea or will drive you la kuhlangana khona imifula. Hallelujah. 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 Listen man, ba serious so. Ngcono ngivale. Now, before I go to the second cup, Uma ngiya now listen. I was speaking to the table now. bengikhuluma etafuleni. Now I am going to another table of demons. Ngiya etafuleni lamadimoni. The Bible says you cannot eat Awukwazi ukudla at the Lord's table etafuleni lenkosi and also eat uphinde udle at the demons' table. etafuleni lamadimoni. Now, the Lord's Supper Itafula lenkosi that Paul was speaking about, Lelo umpostoli wayekhuluma ngalo, he was speaking about the communion, wayekhuluma ngesidlo which represents deep spiritual fellowship, lesi esithi ukujula kobudlelwano, deep spiritual fellowship, ukujula ebudlelwaneni which bukamoya, unites the believers with Christ Jesus. lesi ebuhlanganisa amakholwa noKristu Jesu. Now, this cup, Lesi sitsha, now liyachaza it explains the deep spiritual fellowship. ubudlelwane obujulile kumoya. It's a miscall. Deep, tell your neighbor, say neighbor, Makhelwane, deep ukujula spiritual emoyeni, fellowship ubudlelwane with Christ Jesus. noJesu Kristu. Now I want you to understand this. Ngifuna uqonde lokhu. Now the table of demons, Itafula lamadimoni means to eat. lisho ukuthi ukudla. Now tell your neighbor, say neighbor, be prepared to Lalela makhi lungiselela ukwesusa konke The table etafuleni. of compromise. Itafula lokucompromise. Now it says it means the meal that you eat Kusho ukuthi ukudla okudlako on a pagan's table itafuleni lamadimoni that honor false God. leli elithembeka kuNkulunkulu bamanga. That honors, very good, false gods. Hallelujah. Which means what the meal that you are eating there. Lokudla okudlako lapho Listen to this. It is a sacrifice to idols. kungumhlatshelo wethixo. I can I get an amen? Mangifumana uamen. We have spoken about the deep spiritual fellowship Sikhulume ngobudlelwano or relationship in Christ. kuKristu Jesu. Now I'm going to deal into by eating this meal, Ngifuna ukukhuluma ngalokudla. which means you are eating the meal that has been sacrificed Udla for idols. ukudla okulungiselelwe Now ithixo. eating the very same meal Ukudla lokho kudla that futhi was sacrificed for the idols. okwahlatshelwa What ithixo. good things are you expecting Yiziphi izinto ezinhle out ozilindele of those sacrifices? kuleyo mhlatshelo? Because leyo nyama oyidlayo That meat we are eating, ikhulunyelwe it has been spoken to. negazi elichithiwe That blood that was split, lithethwe it was taken. layokhulunyelwa, because blood is life. Igazi In blood there's life. Egazini kunokuphila. Hallelujah. Hallelujah. So now you have entered Usungenile into the field of demons, endaweni yamadimoni. which means you have subjected your life Usuzinikele under the command of demons. emiyalweni yamadimoni. You say, demons, Uthi madimoni, be in charge of my life. phathani impilo yami. Demons, Madimoni, be in charge of my financial. phathani imali zami. Demons, Demons, be in charge of my children. phathani abantwana bami. Sengimisa kancane kuJehova. In that deep spiritual fellowship unto the Lord. with God, you say, be on hold. Uthi uNkulunkulu mana nobudlelwano bakho. Because I want to serve this kingdom of darkness. Ngifuna ukukhonza lo mbuso wobumnyama. Hayi ngibeke ingoma zikwile manje. Izingoma ziyabheka. Kuhlatshiwe ngakwethu kumnandi. Jesus. Siyodla inyama manje. They slaughter and we shall eat the meat. We are going to another table. Uye etafuleni elinye. What says Paul is a table of what? Demons. Ithi mathi waye ungakhuluma yena. It's a table of Neighbor, why are you not speaking? Let's give God a praise. Mashaya uNkulunkulu izandla. So now what I'm bringing unto the church Engikulethe ebandleni. to say be careful Qaphelani of coming together ukuhlanganyela on this table. kuleli tafula. No. The danger part of this. Nabo ubungozi babo. The table of demons. Listen what it Itafula says. lamadimoni. I've said the sacrifice dedicated to idols. Umhlatshelo ulungiselelwe ithixo. Now, which means you are saying fellowship with evil spiritual forces. Uthi uhlanganyela nemimoya engcolile. How many people came here after the Spirit of God revealed them? Bayingakhi abantu abeza lapha ngemva ukuthi umoya kaNkulunkulu Who bawuthi? confessed and say there are many pastors Ubani owathi baningi abafundisi that we fellowship with them esihlanganyela nabo under this table. kuleli tafula. Many pastors in Middleburg. Baningi abafundisi In eMiddelburg. Middleburg. Lapha eMiddelburg. If I can take you back, there was one pastor in one of the years. Kwakunomunye umfundisi eminyakeni He came here, he was sitting somewhere here. wayehlezi kulelu hlangothi. Ngizomkhumbula hamba phethe a rod intonga. Hallelujah. Glory, I find nezinye. And he came and he said, when he brings testimony ukuthi izani bazalwane siyakhonza thina sikhonza nini ebusuku ngabo bani? You still remember that testimony? Hallelujah. Bazalwane izani nginilandile sizokhonza thina siqala ngo-1 in the morning ebusuku siyahlanganyela siyakhonza. Jesus. You still remember? Ngisakhumbula. He is serving. Ukhonza. He is serving under this table Ukhonza kuleli tafula of the evil spiritual forces. lemimoya emibi. Now, let me go further. Mangichubeke. Sengiyavala, bazalwane. I'm about to I've got conclude. a lot of verses with this, Nginamavesi amaningi. but I'm just going to give you the verse and leave it. Ngiyakunika amavesi nginishiye. Now, I want us to get clear, Ngifuna siqonde to come to our senses, sibuye ezingqondweni zethu. To say this is the reason, also the one of the reasons Lezi ngezinye that we have zezizathu to clear our table of compromise. ekufuze sisuse itafula yokucompromise. Now, when Paul was addressing this, Uma umpostoli wayelungisa if we lokhu, remember, listen to this, it says the Corinthians. Uma lithi abaseKorinte. Can I read this now? Take note. Historically, the Corinthians thought that they were matured enough to attend the pagan temple banquets. Njengoba namhlanje mina nawe sicabanga. Can I read it again? Can I read it again? Amen. Historically, the Corinthians thought that they were matured enough to attend the pagan temple banquets just for social and business network purposes. Ne? Bheka. Siyasuka manje kuhlatshiwe ngakwethu babili amasokana. Siyahamba ngokwejwayelo sithi awasiyodla just nje for ukudla kanti awazi ukuthi le nkomo ehlatshiwe ibekwe kuliphi itafula. Jesus. Thina we going there for social and support umakhelwane wethu. Listen, the church was trying to enjoy spiritual benefits of Christ's table while also enjoying social and cultural benefits of the pagan table. Do you get it? Do you get it? Now Paul states that you cannot belong to such. Hallelujah. Hallelujah. Now taking the bread and drink from the cup, Uthatha isinkwa uphuze esitsheni, you are signing your name in the blood of Jesus Christ, ubhala igama lakho egazini likaKristu Jesu. Declaring in the universe that you belong to God alone. Tell your neighbors. Uthi emhlabeni wena ubelonga kuKristu By Jesu taking the yedwa. Lord's Supper cup, Ngokudla isidlo senkosi, you are declaring to say, I belong to God alone. Uthi ngingowakaNkulunkulu Ngamanye yedwa. amagama mangabe usahamba wena usaya ngaphansi kwamanzi uyoconsult, If ever you still go under the water to consult, you don't belong to this cup, the Lord's cup. Awusuye wesitsha senkosi. I put it clear. And it says the time for us to turn the tables around. Isikhathi for thina ukuba siguqule amatafula. The tables, listen, the tables of compromise Amatafula ocompromise in our families, emndenini yethu, in our husbands, children, emndenini yethu, kubayeni bethu, ebantwaneni bethu, of which is very difficult. Nizwe ukuthi kukunzima. Imfundiso leyo inzima kakhulu kuphela umshado. Hey. Yaphela. Hallelujah. Hallelujah. Now, let me tell you Manginitshele also the danger ngibona ingozi of this table. yaleli tafula. Eating from that table of demons Ukudla etafuleni lamadimoni is not just eating, akusiwukudla nje, but you are bonding kepha uyabonda with the spiritual realities nemimoya of idols. yezithixo. Hallelujah. Hallelujah. Tshela umakhithi, makhithi. Maki. Neighbor. Can you ask my neighbor, Neighbor, are you ready are you ready? Ulungile to end your compromise today? ukuqeda ukucompromise kwakho Because this is a danger. ngokuba lepha liyingozi. Awuthi ngiyekele. Let me leave it. Let's go. I just want us to read in the book of Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Hallelujah. Yes. Do not worship any other god besides me. 4. Do not make idols of any kind, whether in the shape of bird or animal or fish. You must never worship or bow down to them. For I, the Lord your God, I am a jealous God who will not share your affection with any other God. Now, God is bringing this again. uNkulunkulu uletha lokhu futhi. Do not Ungenzi worship ungakhonzi other gods. abanye onkulunkulu. This is a command Leyo ikhomanda that brings us to the first commandment le esiletha emyalweni that wokuqala God gave to His own. Le uNkulunkulu ayinika abakhe. Not finding yourself Ningazifumani worshiping other gods. nikhonza abanye Not onkulunkulu. finding yourself Ningazifumani using their cup. nisebenzisa izitsha Not zabo. finding themselves Ningazifumani eating their meals. nidla ukudla kwabo. Because now by the cup, Ngesitsha cup represented the covenant. Isitsha siveza i-covenant. The covenant of blood I-covenant yegazi that God made with His own le uNkulunkulu wayenza to nebakhe bring His own back to Him. ukuletha bakhe kuye. So now worshiping Ukukhonza other gods make God to abanye become angry. onkulunkulu Makes God to become angry kwenza uNkulunkulu ukuthi abe nolaka in His own people ebantwini bakhe. Because they tend to forget Bayakhohlwa what God has done to uba them. uNkulunkulu kwenzeni namhlanje. The Lord today Namhlanje says, uthi do not worship. ningakhonzi. But now, as an individual, Kepha njengomuntu I oyedwa still repeat to say, ngisaphinda ngithi you are still sovereign. Haleluya. Hallelujah. In making the decision. Ekwenzeni In isinqumo. other words, you are supreme. Ngamanye amagama wephakeme. You are having a supreme authority. Unegunya eliphakeme. Athi useya uNkulunkulu wena uya. Hayi mina ngiya. Haleluya. Angasho next. I have not said anything. I'm bringing this supreme authority that we Letha have. Legunya eliphakeme. Though God has spoken. Noma uNkulunkulu seyikhulumile. Uthi ningabakhonza abanye uNkulunkulu. Do not worship other gods. Ningabakhonza amadlozi. Do not worship But when you want to ancestors. see that the supremacy has been given unto us Uma ufuna ukubona ukuthi to amandla take your anikezwe decision, even though wenze inqumo noma sekubekiwe isinqumo ukuthi ungenzi. Noma a decision has been made that you cannot make a decision. Bangaki abahambayo baye ezinyangeni? How many do they go to Bangaki consult? abakhonza uNkulunkulu balokulo mhlaba? Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu wathi ungabakhonza abanye uNkulunkulu. The Lord says, don't worship other Ningayenzi gods. imihlatshelo nenzele abanye Do not make any sacrifice for abasemhlabeni gods. kodwa niyahamba nina Apostoli Masilela Jesus. niyobahlabela. You are going to slaughter for them. Niyahamba nina boApostoli Masilela You apostle must niyongena then ngaphakathi kwamanzi. go and enter under the water. Uthi uyahamba uye eDurban. You say you are going to Kanti Durban. uyazi ukuthi une-appointment apostoli yokuhlangana You know that nonyaka. you have an Uyolanda appointment. izinto zokuthaka ibandla. Jesus. Ibandla lize libhukhele umpostoli Masilela Hallelujah. i-flight to go to Nigeria. Jesus. But umpostoli Masilela yobow to other gods. Hallelujah. That is why you are sovereign. Yingakho You are wethu having that power. Unalawo mandla. Hallelujah. Amen. The majestic power Amandla to wobukhosi. take decision ukuthi ungenqa noma yini noma sibe. You can jump anything. Can I get an amen? Amen. Hallelujah. Qhubeka mfundisi wami sesibhale. Okay, ngenxa yesikhathi angenze so. Go read it, write down. Selungisa u-18 ne uDeuteronomy chapter 8 verse 19. Ngifuna ukuvala ngayo. Write these verses, Exodus chapter 20 verse 3 to 5, and again Exodus 23 verse 24. Deuteronomy chapter 5 verse 7 is the same thing as Exodus 20:35. I repeat again, Exodus chapter 20 verse 3 to 5, Exodus chapter 23 verse 24, Deuteronomy chapter 5 verse 7. Hallelujah. Hallelujah. And then ngizoya kule verse yakamfundisi umnisi ayithandayo. Hallelujah. Asiyeni ku Deuteronomy chapter 8 verse 19. Incwadi kaDeuteronomy chapter 8 verse 19. But I assure you of this, if you ever forget the Lord your God and follow other gods, worshiping and bowing down to them, you will certainly be destroyed. NgesiZulu ma. Kuyakuthi uma ukholwa uJehova uNkulunkulu wakho, ulandele abanye onkulunkulu ubakhonze, ukhuleke kubo, ngiyanixwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha. Ngiyanixwayisa nini? Awuphinde. Unixwayisa nini? Ngiyanixwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha. Nginixwayisa nini? Today, Ukuthi manibalandela, if you follow them nibakhothamela, and bowing for them nibaphahlela, and worshiping them, nidla kanye nabo eating among them etafuleni lamadimoni, in the same cup of demons, niyakubhubha you will certainly nokubhubha. Nini? today. Can you stand? Masimeni ngeenyawo. Amen azange abe khona namhlanje. Amen azange abe khona namhlanje. Ngoba ama-appointment manje la ama-invite ngibonile nalapha extension 2 kamfundisi Mnisi duze nakhona. Kuhlatshiwe ngakwethu. Kusho ukuthi appointment vele seyikhanseliwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ama-appointment enze njani bazalwane? Akhanseliwe. Remain in the Lord's Supper. Hlala etafuleni lenkosi. Wherever you are, Noma kuphi lapho khona. you know yourself. Uyazazi Oh, Jesus. Which table are you dining on? ngoba yiliphi itafula odla kuso. Which cup are you drinking? Yiliphi isitsha ophuza Or which kuso. cup are you using to drink? Noma isiphi isitsha osebenzisa ukuphuza. The Bible says, iBhayibheli lithi if you continue uma weqhubeka doing that, wenza lokho you are going to die. uyakufa. Not when, but today. Hallelujah. Meaning spiritually, Ezweni likamoya if you don't repent uma ungaphenduki after sowuzwe lezwi, after we have heard the word you are going to die uyakufa today. namhlanje. Not a minute after midnight, but today. Umzuzu ngemva kwakusasa. The spiritual realm. So feed. Oh, Jesus. Let's close our eyes. Oh, Heavenly Father. Do yourself a favor, Oh, Jesus. because the Lord sees your heart. I will not say come here. Do yourself favor, because now I am putting to you today that the Lord says, if you don't repent, if you don't, you are going to die today. Angikuletheli ukwesaba. But this is what the Lord says. If you keep on, do yourself favor. If you can't, ungeke uphume kulento le oyiyo. Ngicela wehle mangabe umfundisi. Wehle usurrender coming to this pulpit and preach. Because I cannot serve on the same table with the one that is serving the demons. If you are a treasure of this church, whether an usher or praise and worship team, don't lead us. If usahamba izinyawo, ukhothamela uNkulunkulu, usaphahlela amadlozi, ukhonza izinyanga izangoma, uhamba ungena emifuleni, ungena ulwandle, usele izinto ozibophile, for you not to die midnight, before midnight. Surrender your heart to the Lord and change. If you are saving, you are a devil worshipper amongst us. If you don't want to die before midnight, surrender your heart. Surrender your heart. The Holy Spirit is speaking now. Koya banda lamata likamata sikote. Let us all pray. Kulata limatamanda zabakasiata kulata libosia lamanda kelebete kutambe mosia bobu kulamata labasiata lakatamondo bobu katasiata ilanda likotele kabosha kulamakasia. Reading also of the Bible, O Lord O God Almighty, kulata matasia. If we are still serving the kingdom of darkness, O Lord, in the name of Jesus Christ of Nazareth, O Lord, we come before you as sinners, O Lord. Today, O Lord, I want to change. I want to come to you, O Lord, wholeheartedly so. Heavenly Father, leaving that cup of demons at the table of demons today. Heavenly Father, I come before you, O Lord, O God Almighty, today, and say unto you, O Lord, align myself. I align myself with the kingdom of heaven. Heavenly Father, thank you. Forgive us. Lasone khona sonke phambi kobuso bakho siza kuwe with the willing heart in the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we honor you. In the wonderful name of our Lord Jesus. Amen. Let's look at the praise.